Hej, društvo, slušajte sad ovo. Simba je stavio Kajona na čelo nove lavlje straže. Lavlja straža? Što je lavlja straža? Tata mi je baš ispričao. Lavlja straža je družina koja štiti gordu zemlju i brani krug života. A ja sam njen novi vođa. I ja ću biti član lavlje straže. To je prenevjerojatno. Ti, Bunga, ćete štititi gordo zemlju. Zna li tata nešto o tome? Tata mi je rekao da prikupim najbolje u zemlji. I ja sam najbolji, samo pitaj. Ako smijem primijetiti, čini mi se da bi moglo biti opasno. Još gore od toga, Pumba. To miriši na rad. Da, oboje. Uj, rad. Ideš, Bunga, ma ne znam baš. Ujače Pumba, ujače Timon, molim vas. Rad, opasnost, ni slučajno. Zar si zaboravio koja je naša filozofija bez felera? To znači bez briga. Znam da to nije Hakuna Matata, ujače Timon. To je